Sraith Pictiúr 2, Cúrsa Gaeilge sa Ghaeltacht. Lá breá samhraidh a bhí ann. Bhailigh grúpa daltaí taobh amuigh de Choláiste Sheosaimh. Bhí siad ag dul go dtí an Ghaeltacht. Bhí sceitimíní an domhain orthu. Bhí siad ag súil go mór leis an seachtain sa Ghaeltacht. Chuir na daltaí na málaí i gcúl an bhus agus chuaigh siad ar bord. D'fhág na daltaí an scoil go luath ar maidin. Bhí turas fada os a gcomhair. Mhairfeadh an turas chuig an Spidéal 3 uair a chloig. Bhí áthas ar na daltaí mar bhí an bus an-chompordach. Labhair an múinteoir leo faoi rialacha na Gaeltachta. Tús maith leath na hoibre, a dúirt sé leo. Shroich an bus an Ghaeltacht go luath sa tráthnóna. Fuair na daltaí na málaí ón mbus. Chuaigh siad isteach sa choláiste. Baile na hAbhann an t-ainm a bhí ar an áit. Ceantar deas ab ea é. Bhí muintir na háite cairdiúil agus fáilteach. Bhí ranganna ar siúl gach maidin ón 10 a chlog go dtí 1 a chlog. D'ith siad lón sa bhialann idir 1 agus 2. Tar éis lóin bhí spórt agus cluichí ar siúl. De ghnáth bhí rogha spóirt ann idir pheil, shacar agus iománaíocht. Tar éis an dinnéir bhí seisiún iontach ceoil agus céilí ar siúl. Bhain na daltaí an-taitneamh as an gcéilí. Lá amháin chuaigh na daltaí go dtí an trá. Chuaigh duine nó beirt acu ag snámh. Ansin thug siad cuairt ar Teach an Phiarsaigh i Ros Muc. Cheap siad go raibh sé an-suimiúil. Thug siad cuairt ar TG4 agus Raidió na Gaeltachta freisin. Thaitin an turas go mór leo. Go luath, tháinig deireadh leis an gcúrsa Gaeltachta. D'fhill na daltaí ar Choláiste Sheosaimh. D'fhág siad slán lena chéile. Dúirt siad gur mhaith leo filleadh ar an nGaeltacht an bhliain seo chugainn. Gheall gach duine go seolfadh siad téacsanna ar a chéile. D'aontaigh gach duine go raibh turas iontach acu.